Já, komið sæl. Við ætlum þá að halda áfram að tala erðir. Við kynntum erðir til sögunar í síðasta fyrirlestri og grundvallar atriðið í erðum í rauninni að endurnýta kóða. Það segja að erfa einhverja ákveðna virkni úr yfirklasa til þess að þurfum við ekki að endurskrifa sömu virkni í einhverjum öðrum klasa sem maður að búa til. Og en um leið getur maður bætt við einhverjum nýri virkni. Til dæmis bætt við nýjum breytum í undirklasan eða þennan aflita klasa eins og hann kallaði líka sem ekki finnast þá í grunnklasanum eða yfirklasanum. Og að verulegu leiti snýst hlutbundin forritun það að nýta sér klasa sem að þegar hafa verið búinu til og erfa ákveðna virknum frá þeim og bæta við virknina. Eða eins og einhver sagði, work smarter, not harder. Það að segja að það sem átt við þær að í stað þess að skrifa allt frá grunni, þá ef maður að hafa þetta í huga að vera dáttir skynsamur eða smart og finna klasa sem að hafa þá virkni sem maður að sækjast eftir, hafa þá grunnvirkni sem maður að sækjast eftir, en bæta þá við þá virkni sem nauðsynleg fyrir viðkomandi verkefni. Work smarter, not harder. Nú, við ætlum að fara aðeins í hérna nokkur atriði í tengslu við erðir. Halda áfram sér satt umfjöldum nokka frá því síðast. Og við höfum séð það að það eru ekki allir hlutir sem að erfast úr grunnklasa yfir í aflita klasa. Og dæmið það var til dæmis smiðir sem við þurfum að skrifa í undirklassanum. Nú það eru sérstök föll sem eru ekki sem maður erfir ekki, sem aflitu klassi erfir ekki. Það eru til dæmis fyrir utan smiðina sem við nefndum, þá eru það eyðir eða destructors. Það er afritatökusmiður, copy constructor. Og það er gildisveitingavirkin eða assignment operatorin. Þið munið það að þegar við erum með einhverjar kviklega breytur í klösum, þá alla jafna þurfum við mitt að útfæra þessar þrjár aðgerðir, eyði, afritatökusmið og gildisveitingavirkin. Og ástæðan er svo að ef við gerum það ekki, þá mun þýðandinn búa til svona sjálfgefið funksjonalitet fyrir þessa þrjá virkja, eða fyrir þessi fjöll, fyrir þessar aðgerðir, og þessi sjálfgefna útgáfa, það er mjög ólíklegt að hún virki fyrir okkur þegar við erum með kviklega breytur. Vegna þess að kviklega breytur eru eitthvað sem við útlutum við tökum minni frá fyrir á rúunni og þurfum að skila því minni tilbaka og það er mitt hlutverk eyðisins að gera það og þegar við erum að afrita hlut þá verðum við að passa að búa til alveg nýja kópjur af þeim af því minnisvæði sem hefur verið útlutað á rúu og það er mitt hlutverk copy constructors að gera það. Og sambærileg hugsun gildir í þegar við erum að ræða gildisveitingavirkja. Þannig að einhvers stað segir að ef að við þurfum annað borð að útfæra einhvern af þessum þremur, þá þurfum við að útfæra þá alla. Og það gildir sem sagt að þegar við erum með, þegar við erum að erfa, þá erfum við ekki þessa þrjár aðgerðis. Hins vegar er nú þannig að ef að afritatökusmiður er ekki skilgreindur í aflitum klasa, þá mun C++ búa til sjálfgefin copy constructor.
sjálfgefin afritatökusmið. Vandamálið hins vegar það að eins og vera benda á þann að afritatökusmiðurinn, hann afritar aðeins innihald meðlumabreytuna en mun ekki virka fyrir benda og kviklega breytur. Og jafnframt, sem líka alvarlegt mál, að afritatökusmiðurinn í grunnklasanum verður ekki notaður. En það jú eitthvað sem við myndum vantarlega vilja gera, að í afritatökusmið í undirklasa, í afleitunklasa, munum við vantarlega vilja geta kallað á afritatökusmiðin í baseklasanum, sem sérum þá að afrita þær breytur sem eru skilgreindar í grunnklasanum. Nú og sama gildir gildisveitingavirkjan. Ef að grunnklasi hefur gildisveitingavirkja skilgreindan og afleitingklasin ekki, þá mun C++ nota sjálfgefin operator sem hefur ekkert að gera með gildisveitingavirkjan í grunnklasanum. Nú varðandi eiðin, þá hann ekki erður, sem svo sjálfgefinu virkunin ekki svo að hann erfist í afleitum klasa. Það þýðir það að afleitum klasi eða undirklasi, hann ætti að skilgreina sinn eigin eiði vegna þess að við fáum hann ekki fyrir frítt, ef við getum sagt sem svo. Þannig við verðum að skilgreina hann í okkar afleitum klasa. En muniði að eiðir eru náttúrulega ekki nauðsynlegur nema klasin okkar hafi einhverja benda sem að eru að benda á kviklega breytur, þessar breytur sem hafa verið útlutað af rúinni. Nú, ef að við ætlum okkur að útfæra gildisveitingavirkja í afleitum klasa, þá væri eðlilegt að nota gildisveitingavirkjan úr grunnklasanum í skilgreiningunni á gildisveitingavirkjanum í afleitaklasanum. Og gildisveitingavirkjan er einmitt útfærður eins og meðlimafall í klasa. Og það ætti þá að gera okkur kleift með þetta bara kalla á gildisveitingavirkjan í grunnklasanum. Nú, tökum hérna dæmi það. Ímyndum okkur semst að við værum að fara að skrifa gildisveitingavirkjan fyrir einhvern klasa sem við köllum hérna derived. Og hérna sjáum við að þetta var leiðin til þess að gera það er, við segjum sem notum lykilorðið operator og við erum einmitt að fara að setja að yfirskrifa eða útfæra samasemvirkjan hér. Þetta í klasanum sem heitir derived og virkin þessi, hann skilar einmitt reference á derived hlut. Nú, hvað tekur hann? Já, hann tekur hér reference á right hand side og það er skilgreint sem konstant. Það er sérstaklega hægri hliðin sem kemur inn sem parameter en vinstri hliðin það sem við viljum skila. Raunverulega það sem við erum að gera hér þegar við erum að nota hennar gildisveitingavirkja það að við erum að gera eitthvað svona A sama sem B, þetta er gildisveitingavirkin hægri hliðin það þetta B hérna og hér erum við að gera var ráð fyrir því að bæða á A og B séu sem sagt af tæginu derived segjum að við um þessa skilgreiningu derived A, B
Og einhvers staðar í forritinu segjum við svo A sama sem B. Og ef að við erum búin að útfæra þennan gildisveitinga virkja, þá þýðir það að hægri hliðin hérna er B og við munum skila referensið á vinstri hliðina. Sem sagt, hægri hliðin hérna er konst vegna sem við ætlum ekki að breyta B-inu og svo skilast tilbaka hérna referens á vinstri hliðina sem er A-ið okkar. Og það sem þá eðlilegt að gera ef að grunnklassin hefur gildisveitingavirkja er að kalla bara beint á hann. Þá getum við sagt bara hér, base, gerur ráð fyrir að það sé nafnið á grunnklassanum, base 2.2. Það sem að 2.2. er þessi scope resolution operator og köllum bara á gildisveitingavirkjan, það er að segja á fallið operator samasem. Fallið heiti það sem sagt, operator samasem. Og við sendum inn hægri hliðina. Og þá sér þessi lína, eða þetta fallakall, það sér að afrita eða veita gildi breytunum sem eru skilgreindar í grunnklassanum. Það er að segja af þessum breytum sem við erðum. Svo í restin á kóðanum þá kæmi sá kóði sem að væri háður þessu derived objecti. Það er að segja, gerum til dæmis ráð fyrir að þessi afleiti klassi derived myndi skilgreina einhverja fleiri breytur, þess bæta við einhverjum private breytum til dæmis. Þá myndum við þurfa að afrita þær líka hér, er það ekki? Það væri þá gert hérna í línunni hérna fyrir neðan. Þannig að þetta var ein leiðin til þess að nýta sér, endur nýta kóðan sem hefur verið skrifaður í grunnklassanum í gildisveitingarfallinu þar. Nú, mjög sambarilegt gildir síðan um afritatökusmiðin. Ef við gerum ráð fyrir því að afritatökusmiður sé til í grunnklassanum, í klassanum base eins og við köllum hann hér. Nú þá getum við bara einfallega kallað á hann í afritatökusmiðinum fyrir okkar fyrir derived klassan. Svona er málskipanin fyrir afritatökusmið, þá erum við með smiðurinn hefur nafnið derived alveg eins og smiðir hafa almennt, hvort sem er að ræða sjálfgefin smið eða smið með færibreytum eða afritatöku smið, þeir hafa alltaf nafnið á klasanum. Þannig að hérna kemur nafnið á klasanum derived og svo er það sendum við inn hérna object sem er imt að tæginu derived, þetta er sem sagt hérna pass by reference og hér stendur const vegna sem við ætlum okkur ekki að breyta því, heldur erum við bara að búa til nýtt object sem á að fá nákvæmlega þau sömu gildi og eru í þessu objekti sem við erum að senda inn. Þess vegna heitir þetta afrita tökusmiður. Við erum hreinlega bara að taka afrit af því af þeim hlut sem kemur hér inn og skila nýju hlut tilbaka. Og hvernig gerum við það? Já, einlega væri mitt svo að kalla á afrita tökusmiðin í grunnklassanum, í base. Til hvers erum við að gera það? Já, það er vegna þess að sá smiður hann sér að taka afrit af þeim breytur sem eru skilgreindar í grunnklassanum. Og þegar það er búið, þá getum við framkvæmt einhverja aðrar settingar hér og eftir sem sjáum að taka þá afrit af þeim breytum sem eru sérstaklega skilgreindar í derived sem að einmitt grunnklassin hefur enga hugmynd um. Þannig báðum tilvikum, hversu verum að tala um copy konstruktorinn af afritatökusmiðin eða gildisveitingavirkjan, þá getum við kallað á viðkomandi aðgerð í grunnklassanum. Hérna er þetta gert með því að kalla hérna með base 2.2. operator samasem, sem er kalla á gildisveitingavirkjan með hægri hliðinni og síðan að framkvæma einhverja fleiri aðgerði hérna fyrir neðan. Hérna er þetta gert í initialization section með því að kalla á smiðin og framkvæma svo einhverjar uppastillingar.
Nú, ef við tölum þá um eyðin, sko, ef að grunnklassi hefur eyði, þá er einfalt að skilgreina eyði fyrir afleiddan klassa. Vegna þess að þegar kallað er á eyði fyrir afleiddan klassa, þá er sjálfkrafa kallað á eyðin fyrir grunnklassan. Þannig við þurfum ekki að kalla á eyðin í grunnklassanum. Það er bara gert sjálfkrafa. Það þýðir það að okkar eyðir, hann þarf reynilega ekki að gera neitt annað heldur en að dílíta þessum kvikluðu breytum sem hefur verið bætt við aflita klasan. Og sem sagt að skila raunverulega því minni tilbaka. Vegna þess að það sem að það er sjálfkrafa kallað á eyðin fyrir grunnklasan, þá sér sá eyður um að eyða þeim kviklegu breytum sem að eru skilgreindar þar. Þannig að ef við til dæmis ímyndum okkur það að klasi B sé afleiddur frá A og klasi C er afleiddur frá B, þá, þegar við kallað er á eyði fyrir hlut af taginu C, það er að segja, þegar hlutur af taginu C fer, þegar gildisvið hans er búið, eins og sagt er á enskunni, when it goes out of scope, þá er kallað sjálfkrafa á klassan C, á eyðinni klassa C, og síðan á eyðinni klasa B og það gerist sjálfkrafa og að lokum á eyðinni klasa C. Og athugið mitt að röðin á þessum köllum á eyðina er einmitt öfugröð og gert er þegar að kalla er á smiðina. Þannig þegar vorum að búa til smiði fyrir undirklasa, þá pössum við okkur á því að hérna kalla á smiði í yfirklasa og ef við gerðum það ekki sjálf þá var það gert sjálfkrafa fyrir okkur, það var að segja að var kallað á sjálfgefnum smiðina og þá var það einmitt gert í þeirri röð að fyrst var kallað á smið í þeim klasa sem er lengst frá undirklasanum í þessi forföðisröð, þar að segja fyrst var kallað á smiðin fyrir klasa A þá, síðan á klasa svo var smiðurinn keirður fyrir klasa B og svo á lokum C en þegar verið er að kalla á eyðina þá er það semst í öfururöð eins og hér sést.